Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 kĩwĩonĩ wa tinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka. Ũla ũkũnengile maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kĩĩ nĩ kĩko kya ũsatani. Raila kũumanĩa ĩseso ya ene nthĩ kũomboangĩwa nyũmba syoo kĩthekanĩ kya Portland. Mbunge ya kaunti ya Masakũ kũvĩtũkĩthya mũtalatala kwenda ĩkonw'e ĩkoaninĩ ya kĩtheka kya Portland. Esilĩlw'a atatũ kwĩkĩwa mbĩnĩ makuĩte nyama ya mang'oi 24 ala melekelw'e kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na atongoi kwenda ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũkonya mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe ũla ũneethĩĩtwe wĩkĩtw'e ũtee wa lelũ kũya Yatta. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatene Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kitaka. Twambĩĩa maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala ndongoi ya Azimio Raila Odinga nĩwaumanĩe ĩseso ya kũomboangwa kwa nyũmba sya ene nthĩ kĩthekanĩ kya Portland, kĩsionĩ kya Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Aiweta kĩu ta kĩndũ kya kĩũsatani, Raila nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũvindya ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee kũomboewa nyũmba syoo. Aiweta kana kĩĩ nĩ kũthi ũtee na aki sya mwene nthĩ. O ĩngĩ nĩwaweta kana namba nene ya ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe, vala watũla mũtĩ mũvĩa wa volisi kwa kĩla ũkũweta kana maovisa ma volisi metũmĩka naĩ. Livoti yake Joseph Kĩtheka. We are not A lot of activities are going on there. We are not interfering with whatever they are doing. Aineena kavindanĩ kala etambũkĩte kĩsionĩ kya Portland Athi River, ĩndĩ avikĩa na ũsiĩĩwa nĩ maovisaa ma volisi kũlika nthĩnĩ, Raila nĩwaumanĩe ĩtambya ya kũomboangĩa ene nthĩ a nyũmba syoo, vala waweta kĩĩ nĩ ũtee na aki sya ene nthĩ, ayenda silikalĩ kũũngamya ũndũ ũũ. What has gone on here in Mavoko these past few days is not just inhumane, it is also ungodly. What is going on here is forced eviction, the exact crime Ruto promised to bring to an end in July last year. It's a gross violation of human rights, the right to adequate housing at a time the administration purports to be working to ensure that everyone has shelter. What is the urgent use that could not allow people time to move out by, say, next year? Are there personal interests riding on the guise of public interest? That the East African Portland Cement understand that there are things people can do to fight back and even end its existence as a company. We therefore demand investigations and accountability of everyone, private and public, involved in this. Nĩwatũla mũtĩ President William Ruto nũndũ wa kwĩtha aendee na kũkilya ate kũneenea ũndũ ũũ o ũndũ ũmwe na kwĩtha atũmĩĩte vinya mwingĩ wa kũtũmĩa maovisa ma volisi kũũngamĩa ĩseso yĩĩ ya kũnyamaasya ekali aa. The evictions have been accompanied by the excessive use of force by the police and local authorities. They have been intended to inflict inhuman pain and damage. There are reports of injuries and theft of property belonging to the people whose suffering and loss is already too grim. A regime whose top leadership never missed an opportunity to show that they are deputies of Christ have or is presiding over the demolition of houses of worship. Ĩngĩ, Raila nĩwaweta kana andũ ala maendee na kũomboangĩwa nyũmba ii nĩ andũ mate na ũkwati, ayenda silikalĩ kwosa ĩtambya ya mĩtũkĩ kũmamanthĩa vala matonya kũthi kwa oyu. The affected families, some among the poorest of the poor and their upcoming middle class, have not only witnessed lifelong savings demolished and crushed to ashes. This destruction of lifelong savings of people has come at a time that Kenyans are struggling with extremely high taxes, high cost of living, and a collapsing Kenya shilling. Without compensation, those who have lost homes will certainly never be able to rebuild. Kavindanĩ kau Raila nĩwaweta mo ta ngalĩko ya ũlei mayĩsa ĩkala nthĩ na kwona ũndũ ũũ ũendee, vala masya nĩmekũsyokethya kotinĩ kũũsiĩĩa. We, as Azimio, we can't let this continue to go on unchallenged. We are determined to ensure that cruel crime is answered for. Somebody will have to take the responsibility for this bestiality. The Kenya Kwanza administration must immediately halt any further demolitions. Must share with the victims and the country the immediate plans to pay compensation for the property that has been unlawfully destroyed and to find alternative settlement for the victims. Same status. Raila eatĩanĩte na atongoi angĩ ma Azimio, evo mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka, ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti, mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau, o ũndũ ũmwe na mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM ũla ĩngĩ nĩ seneta wa Ilovi Edwin Sifuna, katĩ wa ndongoi ingĩ. Listen, this one, Joseph, let me tell you, this might define your own future and the future of your children. No problem comes in. Just because President Ruto alikuja akapeana amri, that's what you're following blindly. Nani amefanya amri? Of course, he gave orders here. Who? Ni president mwenyewe. I was not in the meeting. Yes. Okay. But you're following what was communicated. Joseph Kitheka, ngilivoti Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. They just want to cause an unnecessary confrontation. Yeah. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ nĩ kana ĩvyũvi kũkonya kũomboangwa kwa mĩsyĩ ya ene nthĩ kũya Portland Mavoko ĩyongelekaa kĩla mũthenya. Yu mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Tala Jackson Ndaka, nĩwamenda atongoi methĩwe na ndaĩa yĩla meũneenea ngusanĩsyo sya itheka kauntinĩ ya Masakũ. Ndaka aneena kĩĩ kũkosoa ũneeni wa mũyũmbe wa Kangundo mũthenyanĩ wa ĩyoo kana kyama kya Wiper kĩna kĩanda ĩũlũ wa ũvenani wa itheka isu, na vai vata atongoi kũneena ndeto ii ũkũweta ta sya kĩvũthya. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene aiweta yĩna ĩvĩtyo kũsembethya ene nthĩ mavetangwe ĩvindanĩ ya kũthama ethĩwa matũĩte itheka sya Portland ũvathũkanu na mĩao. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Ũmũnthĩ nĩw'o mũthenya wa katano ĩtambya ya kũomboanga nyũmba kana mĩsyĩ ya ene nthĩ kĩthekanĩ kya Portland kũya Mavoko yĩendee. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Jackson Ndaka, eweta no nginya atongoi methĩwe na ndaĩa yĩla meũkosoa kana kũneenea ĩtambya yĩĩ. Vaa Jackson Ndaka aikosoa kana kũlũnga ũneeni wa mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kangundo mũthenyanĩ wa ĩyoo, aiweta kana kyama kya Wiper kĩ nthĩnĩ katĩ wa ĩtambya ya ũvenana itheka. Nĩw'a kwĩ vyũvĩ mũno Masakũ ya mĩũnda, na vu nĩ lasima nĩneenee vo. Ĩvyũvĩ yĩ vo ya mĩũnda, lakini ngũlya atongoi ona maya address issues sya mĩũnda, makũne issues sya mĩũnda na heshima. Ngũlya, ta ndeto nĩw'e syaneenwa nĩ mheshimiwa witũ wa Kangundo, mũnyanya wa Fabian, ketha no syĩndũ ũkũ address, address with respect. Kana vaina mũtalatala mũseo wa kũomboangĩa ene nthĩ nyũmba kana kũmavena itheka ii, kwĩthĩwa matananengetwe ĩvinda ya kwĩyũmbany'a kana kwĩvetanga ithekanĩ ithi, ethĩwa masikalĩte ũvathũkanu na mĩao. Na atongoi makĩtaa kũnengane ndaĩa. Ngalĩ ĩvikaa Ilovi nĩ kũnengane mwanya. Tũnengane o ndaĩa, ketha no issue yĩendee. Na nyie ndiasya nĩngũtũngĩlĩĩla ĩngĩ. Kĩtheka kĩthe nĩ kya silikalĩ kana ti kya silikalĩ, but ũndũ kĩnaomboiwe, kĩnaomboiwe unprocedurally. Nũndũ ona ka silikalĩ nĩnasindie, yaĩle ĩtha mbee ĩnosie eviction order, na kĩla mũndũ ainengwa notice yake ya kũomboewa. Aikosoa ĩngĩ ĩtambya ya silikalĩ kũũngamĩa ene nthĩ kũvenwa itheka syoo, aimaenda angĩ methĩwe na kĩmũndũ kũsũvĩa akũni ma kura. Ĩvinda onthe silikalĩ kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũsila makoani yĩthĩwe yĩatĩĩa ũw'o kana nzĩa sya ũtheu. Kwoou vanaĩ o karash kana nthĩnĩ, na still nĩtwĩĩa serikali nĩkũna syĩndũ syayo, either yĩ too humane, na imanya andũ aa ĩkomboea nyũmba, no mo electorates syoo ala makamakũnĩa kula come next general election, na nĩmo tweevĩtũkĩthisye twasya kana tũkasũvĩa properties syoo. Ona etha sinaĩ ũpandenĩ mũthũku kana ninakũnĩtwe kĩthekanĩ kya serikali, due procedure kana procedure ĩla yaw'o yaĩle ĩtha ĩneatĩĩwe na thayũ wa mũndũ ũinengwa ndaĩa. Ũũ ũkaa o mũthenya ũmwe tu ĩtina wa seneta wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, kũweta kana Akamba maĩle ũsyaĩĩsya kũthĩna na maĩle ũtũmĩa nzĩa syonthe ila itonya ũmina thĩna nthĩnĩ wa itheka ii syĩ Mavoko. Mimi nimeokoka. Na ninajua nimeokoka. Ninajua kuna Mungu mbinguni ambaye anatetea watu wake. Na ile kitu kingine ninajua, ule Mkamba ambaye hajaokoka na hajui kuna Mungu anayetetea, ako na mila ya Kikamba. Wakicheza tutaachilia watu waende wakapige kiapo. Mũkakũne kĩvindu mũkaie. Makw'e mathele ala maĩ mele yenyu. One mbaĩ syana syenyu siĩte. Ikw'e. Kwĩanana na Seneta Agnes Kavindu nĩ kana silikalĩ ndĩ na wendi mũseo kwĩ mwene nthĩ, ĩendee na ũthyũ ũvathũkanu na maũndũ ala yathĩte mwene nthĩ ya kũmakĩa nyũmba. Kwĩsĩla kotinĩ ũla ũendee na kwĩvwa ene nthĩ ũmũnthĩ, ĩndĩ kya kũseng'ya nĩ ene nthĩ kũomboangĩwa nyũmba. Ĩweta ĩngĩ kana ũũ nĩ ũvathũkanu na katiba ka Kenya. Mambo ni matatu. Watu wanaambiwa walipe kodi, wajengewe manyumba rahisi. Alafu wanaojenga, waliojenga manyumba yanabomolewa. Sasa yale manyumba yanabomolewa na yale yanajengwa yana tofauti gani? Kama mi nimejitolea nikajenga nyumba zangu, eh? Kwa nini ubomoe ndio unijengee nyumba ya rahisi? Sio protect yangu. Constitution, katiba ka Kenya 43. Kila mtu ana haki ya kuwa protected by the government. Kila mtu ako na haki ya kuwa na afya njema. Kila mtu ako na haki ya kuwa na nyumba na mazingira bora. Na hiyo ni law ya Kenya ambayo ina protect kila mwananchi. Na iprotect wale wengine peke yao, ina protect hata Wakamba wa hapa Mavoko Athi River. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, nayo mbunge ya kaunti ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyavĩtũkĩthya mũtalatala wa kwenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩkonw'e ĩkoaninĩ ya kĩtheka kya Portland, yĩla yĩũkonĩa aĩmi ma Lũkenya na kambuni wa simiti wa Portland. Na ĩndĩ ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla kũomboa kwa nyũmba ila inaakĩtwe kĩthekanĩ kĩĩ kĩna ngusanĩsyo yĩendee kwa mĩthenya ĩtano kĩatĩanĩsyo. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmenda ĩseso yĩu yambe kũũngama mũvaka ĩla kwĩthĩwa kũineenanĩw'a na kũmanyĩka ũw'o. Livoti ĩĩ yũmbanĩtw'e kwaku nĩ Dan Mwongela. Mũnini wa Spika Stephen Nzue Mwanthi ndaneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kyu kya mbunge, vala amemba asu ma mbunge maneenanĩsye kũvĩtũkĩthw'a kwa mũtalatala, nĩwaelesya kana ũtee na kwendekethya silikalĩ ya Masakũ kũnw'a ĩkoaninĩ yu ya appeal, ene nthĩ asu na ala makwatĩte ũkũno kwa kũomboa nyũmba syoo nĩmaĩlĩte ũkwata aki. Mbunge nĩyaasya ĩlikĩlĩĩle ĩkĩwe katika ĩkoani yu ta interested party, ĩtetheesye andũ asu maitũ kũsila ĩkoani yu katika appeal. Lakini me appeal already mavalũkĩilwe syĩndũ syoo, mavalũkĩilwe nyũmba syoo. Kwoou twĩ request ya appeal mayĩka, ĩ appeal ĩyĩkwa, pekĩwe issue ya compensation. Nĩ kenda kĩtheka kĩĩ kyese ũsyokea ene, nũndũ twĩsĩ report ya task force nĩyaisye itheka isu syaĩlĩte ũtũngĩwa andũ maitũ ala matũaa vu, ala mathikĩtwe vau. Ĩla makatũngĩwa, silikalĩ nayo ĩkatonya kũma compensate. Tũitonya kũtw'ĩkĩthya kaunti yitũ tayo Gaza Strip, vala andũ meũkimĩwa, makaomboewa, makoawa, syana ikoawa, na vai kĩtumi kĩanĩu kya kwĩka syĩndũ sya mĩtũkĩ mũthemba ũsu. Twĩtha tweteelile appeal ĩkekwa nĩ kenda tĩkamanya mwene kĩtheka nesa nĩwe ũũ. Na ĩndĩ Portland, ketha namo measya kĩtheka nĩ kyoo, nũndũ ũmũnthĩ ma advertise makwete ũta. No ũseo makonania mo maita, nũndũ imaanisha ndai meũta ti mali ya silikalĩ, nĩ mali yoo. Mo maĩvaa county government ushuru wa mbesa. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ Nicholas Nzioka na Judas Mbilindawa, ala maelesya kana kũomboa kwa nyũmba sya ene nthĩ asu ala mekalaa kĩthekanĩ kyu kya Portland kũiendanĩtye na mĩao, maendekethya ĩseso yĩĩ yambe kũũngamw'a nginya ĩla ĩkoani yĩĩ yĩkamina kwĩthukĩĩw'a. Kĩla kĩneekĩkiwe vaa Athi River, kĩongozetwe nĩ national government, ĩla yongozetwe nĩ Doctor Ruto, nĩ kana nĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩnathulumiawa. Nũndũ we mwene nũnaneenie tũmemenĩ me na mũnini wake Gachagua, masya ona court order yauma, andũ matanesa kũomboewa, yesĩlaw'e katika sub-county security committee, ĩkasiw'a na makasisya ũndũ matonya, onethwa no mesa kũomboea andũ, ũndũ momboea na nzĩa ĩla ĩteũmaũmĩsya mũno. Nĩtũnoonie kĩndũ kyu, mũnini wa mũsumbĩ aneena Nakuru, mũsumbĩ akĩneena, lakini tũikũlya ĩ, Nakuru na Masakũ ĩ, syo sii Kenya ĩ? Tũyasya kana nĩtwĩw'aa kĩndũ kĩĩ kĩitwĩkĩa kĩwũyũ, nũndũ twĩonany'a ta mbaĩ ya Mũkamba twĩ under threat, twĩ under attack, na twĩenda ũvenwa syĩndũ sitũ. O ũndũ twĩsĩ, mũũnda wa Portland waĩ wa Mũkamba, na manewa maumye raw material ya ũseũvya simiti, na mamina kĩtheka kyaĩle ũtũngwa kwa Mũkamba. Enda pale juzi kama mbunge na tuliona ile uharibifu ambayo iko pale. Tumezungumza na tumeona ya kwamba wale walienda kuvunja hizo manyumba, hao wenye walienda kufanya hizo demolitions, na hawakuwa na authority from any court of law, sababu ile mashtaka ama ile copy of plaint ambayo ilikuwa kotini ilikuwa inaongea maneno ya umiliki shamba, na wakati koti imeamua ya kwamba shamba ni ya mtu fulani, haikupeana ruhusa ya kwenda kuvunja mali. Na kulingana na sheria zetu za Kenya, ikifika hiyo nafasi, ikifika wakati huo, mtu anaenda kotini tena anafanya fresh application ya kuseek for orders ya eviction ama ya kwenda kuevict watu kutoka kwa ile shamba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Namo esilĩlw'a atatũ ala mekĩtwe mbĩnĩ nĩ maovisa ma Multi Agency Kanyonyo ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ makuĩte nyama sya mang'oi 24 melekele mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũvingĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo. Nĩmalengeleanilw'a kũla kwĩ maovisa ma CID Kitui na kũtwawa kĩsesenĩ kya volisi Kitui meteele kũvikwa kotinĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kũatĩanĩa nake, minista mũveanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, nĩwaweta kana kwĩanana na livoti ila syĩthĩĩtwe iilika ovisinĩ wake, nĩ kana mang'oi 100 nĩmethĩĩtwe maithĩnzwa na nyama isu ikatwawa mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩla kyumwa, vala wamenda maovisa ma ũsesei na ala ma ũtheu makwatane kũmina ũthĩnzi wa mang'oi kauntinĩ ya Kitui. Livoti yake Onesmus Kyalo. Esilĩlw'a atatũ na ala mena ngalĩ mũthemba wa pickup wandĩkĩthyo wayo ne KDD 375M nĩmakwatiwe kĩsionĩ kya Kanyonyo Kitui Rural makuĩte nyama sya mang'oi 24 melekele mũsyĩnĩ wa Ilovi ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala masiĩĩwe kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo. Esilĩlw'a atatũ maisũngĩa mokũlyo kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo nĩmaweta kana ũthĩnzi ũũ wa mang'oi ũtwaiwe kĩsionĩ kya Thitha Mwingĩ ya Katĩ, na yu metwaĩte nyama isu ngalĩko sya Thika, Juja, Ruiru na mũsyĩnĩ wa Ilovi. Sasa watu wanne hawezi toa hii nyama hiyo. Ah, kutoa anatoa. Ĩtina wa kwĩkwa mbĩnĩ maovisa ma Multi Agency Kanyonyo, minista mũveanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, maovisa ma Caritas na ala ma ũtheu nĩmavikie kĩsesenĩ kĩĩ kya Kanyonyo kwĩka ũkunĩkĩli wa nyama isu, vala ngalĩ ĩĩ ĩkwatĩkanie na ithuma 24 sya mang'oi. Minista wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, aineena na Mũtongoi TV, nũwetie kana vena livoti ila methĩĩtwe maikwata nĩ kana mang'oi 100 methĩĩtwe mayũawa na nyama syoo kũtwawa mũsyĩnĩ wa Ilovi, aienda ala makwatĩkana mavĩtyo asu kwoswa matambya mai ma kĩmĩao. Mang'oi, makonde ma mang'oi, ilũa sya mang'oi 24. Ĩ Friday kana kũke Saturday, ve mang'oi mathĩnzĩwe ngalĩko sya Enzio kwa Nzili, mang'oi 26. Lakini kwanana na kũsisya, mang'oi ano mathĩnziwe ũtukũ. Aa nĩ mang'oi 24. So, ĩ mean cartel ĩno kwa wiki, mang'oi 100 kĩla wiki mang'eletwe nĩ kũmina mang'oi pyũ, kethĩa mekonekana kũu. Nyama ii na ila syĩkuĩtwe na ĩsanduku ĩĩ ĩte na namba sya kwonany'a kana nĩyaĩle kũkua nyama kuma kwĩ mũvĩa ũla wĩtĩkĩlĩtye ũthoosya wa nyama, nĩ kana nyama isu syĩkuĩtwe ũvĩtũkanu na mĩao. Cartel ĩno tũmĩsũvĩlĩtye mũno, na no mbika tũmĩmine Kitui. Yu twamũkwata, tũnamũkwatĩle ĩvinda ĩngĩ, nĩmwakwatwa yu, na mwendee na ũthĩnza, twĩmũkwata na mũvinywa zaidi. Kũu ve vandũ mwĩng'elea mang'oi Kitui, mwaĩle ũmanyĩkana. Kwoou mwĩthĩe mwĩsĩ biashara ya mang'oi kũthĩnzĩa matĩnĩ, na kwa mũte andũ nyama, yu nĩ kũexpose andũ katika mowau. Nake Ambrose Mũsyĩmi nĩ afisa wa Caritas Diocese ya Kitui, na ala methĩĩtwe mayũkite vanene kũthĩnzwa kwa mang'oi na kwĩkĩĩthya ũsũvĩku wa mang'oi. Aineena na Mũtongoi TV, nĩwaweta kana ngwatanĩo yoo katĩ wa maofisa ma volisi na ala ma ũtheu nĩyĩendee na kũsyaa matunda ĩtina wa kũkwata ala meũtwaĩĩsya viasala ũũ wa mang'oi vaa kauntinĩ ya Kitui. Ukiangalia, hawa watu wametoka Mwingi and then there was a coordination that has led to their arrest. Kwa hivyo we really look at how these guys are getting escaping, but now, wakati huu hawezi hepa tena. Na kwa hivyo ningeomba ile ushirikiano tuendelee nayo, na tuendelee tukiona watu kama hawa kama community na wale watu wa policing, at least we make sure that we inform the security and we ensure that we act responsibly. Ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kũkũna livoti ĩla makũsĩa syĩko ta ithi isionĩ sya ndũanĩ kwa kĩla waweta kana kĩĩ nĩ kwĩkĩa ene nthĩ mũisyonĩ wa mowau. Tujue hawa watu, they don't wish well for us. Kama wanachinja punda kwa kichaka na wanapelekea watoto wetu, it means that they have an ill motive. Na kama wenye wameshikwa, kama walikuwa wanahepa na wanakimbia, kama uko na kitu mzuri, hauhepi. Kama una kitu unapelekea watu nitawasaidia, you just do it openly. Kwa hivyo, kwa sababu hii tunasema ya kwamba ukiona watu wanahepa, Please, don't keep quiet. Kwa sababu ukinyamaza inamaanisha watoto wetu watakula, wamama wetu, na mambo ya mangojo itapungua, na this means that we will suffer. Kwa hivyo, tungeomba tu tuendelee in that coordination and work in collaboration so that at least we ensure that this cartel imeisha kabisa. Na twasũva ũndũ mang'oi ng'eletwe wia, itilĩtwe nesa vyũ, ũitilwa wĩme, kĩongo, matũ na wia na mwinga. So it means also the skin, hide ĩno ya ĩng'oi nĩ kũtewa ĩna mbesa. So twĩsĩ nĩ mbesa, nĩ nyama momanza mũno, kana nĩ ĩkonde ĩng'oi momanza. Kwoou, twĩenda ũmũkany'a ala mena cartel. There is a Meat Control Act 356. Ĩelesya ũndũ nyama yaĩlwe nĩ ũthĩnzwa, ũndũ syĩnzaĩlwe ũthĩnzwa. Vena Cruelty Act of Animal. Ndwĩsa ũthĩnza mũnyama ũndũ ũkwenda. Viasala wa ũthĩnzi wa mang'oi vaa kauntinĩ ya Kitui woneka wĩkathĩĩte mũno na mũno masaanĩ ma ũtukũ isionĩ sya Mwingĩ, nyama ila siũtwawa na kũthi kũthooswa kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo kĩla kĩ Kitui Rural vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Namo atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti kuma Yatta, evo mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Yatta, Robert Basil, na MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩmamwendaa mũvea wa volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya mũndũ ũmwe ũla mwĩĩ wake ũneethĩiwe wĩkĩtw'e ũtee wa lelũ, mayumbũla kana nĩvatonyeka aketha anakĩtie kũawa. Maineena nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya Maiũnĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla waete vamwe maovisa ma ũsesei na ene nthĩ kũkolany'a mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa kũaanw'a kwa imwe sya isio sub-kauntinĩ ĩno ya Yatta, nĩmathing'ĩlĩla kana nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ kũkwata ũsesei kuma kũla kwĩ silikalĩ. Livoti yake Ben Mosau. Nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ kũkwata ũsesei kuma kwĩ silikalĩ kũatĩanĩa na katiba ka Kenya. Ũũ nĩ ũneeni wake MCA wa wadi ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũkolany'a mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa kũaanw'a kwa imwe sya isio sub-kauntinĩ ya Yatta, na vala Mbili Ndawa ũkumbũla nĩvatonyeka ũla mũndũ ũneethĩiwe akw'ĩĩe ũtee wa lelũ isionĩ sya Miami Katũlanĩ akethĩwa anakĩtie kũawa, na ve na vata wa ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a. Issue ya security, we are not negotiating and we are not begging. We are demanding. It is our constitutional right to be given security. Let it go on record. It is our constitutional right to be given what? Security. Hakuna maneno ya kubembelezana. Kama kuna mtu amepatiwa nafasi ya kupeana security, afanye hiyo kazi, akishindwa, afunge milango aende kwake. Aende kwingine. Na tuletewe watu ambao wako tayari kufanya nini? Kufanya kazi. Nimesikia mtu akiongea, anasema tunaongea kwa redio, tunaongea wapi wapi. Ile kitu niliongea jana, naweza kuongea hata leo, na niongea hata kesho. Na naweza kuongea mahali popote pale. As we talk, Madam DCC, somebody was murdered in Matuu, Katula sub-location. Kwa nyumba ya mtu. Na watu wakalipwa, watu watatu, 200 shillings each. Wakabeba, wakatoa kwa nyumba, wakapeleka kwa barabara. Askari wakuja wakabeba, wakapeleka. Baadaye mwili ikawa released kwenda kwa burial, hawajafanya postmortem. Surely, sheria inasema namna gani? In case of any death ambayo iko in what we call unclear circumstances, lazima postmortem ifanye nini? Ifanyiwe. This is the second incident. Na sisi tumesema, mimi niko tayari kwa chochote kile kitatokea kwangu. Tunataka kujua ni nani waliua huyu jamaa. Na kwa nini hawakushikwa? Na kwa nini postmortem haikufanya? Huyo mtu mwingine tulienda kufukua yeye akiwa amezikwa 3 weeks. Huyu ako na wiki moja. Whoever is in charge now, aende kotini apate extinction order, akuje afukue hii mwili, tufanye postmortem, tuzike tena. Ndio tukamate ile watu waliua yeye. Na hiyo ndio msimamo ya watu wa Matuu, na hakuna kurudi nyuma. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Yatta Robert Basil, ũla waweta kana ve na vata wa ũkunĩkĩli, akyasya nĩmethĩwa maikwatĩanĩa na mĩvĩa ya ũsesei nĩ kana kũĩkĩĩthya ũsesei nĩwakwatĩkana. Na the security team. Hayo mambo ambayo ni security lazima tuyachukue kwa, tuyapee uzito uliopo. Kama vile MCA alisema, kuna mtu ambaye alifariki. Tunaomba uchunguzi ufanywe. DCIO mwenye anahusika, tafadhali tufanyiwe uchunguzi, kwa sababu watu wetu wanahitaji nini? Usalama. Uchunguzi ufanywe, tuweze kuhakikisha waliohusika wametiwa ndani na sheria imefuatiliwa vilivyo. Sawa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yekwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũsyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta. Ndũkathi vaasa. Vilingi wa Maũvoo. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, ene nthĩ ma ngalĩko ya Junda Mishomoroni, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ kyeva ĩtina wa aũme elĩ kwasya mathayũ moo nthĩnĩ wa kĩthima kya mita 50. Kĩko kĩĩ kĩnakĩtĩkie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala mũndũ ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ ũnalikile kĩthimanĩ kĩĩ na kyavikĩa kwĩthĩwa kĩimũtumbĩĩa kavindanĩ kala ũnaendee kwĩthĩwa aikĩvukũa. Na ĩndĩ kana nĩmaumisye ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩvikĩe kwĩthĩwa ĩithũkũma na mĩtũkĩ maimĩtũla mũtĩ kwa kwĩthĩwa yosie ĩvinda yĩasa kavindanĩ kala mekwĩthĩawa maiokoa andũ aa. Livoti yake Angelina Muse. Nĩ kĩko kĩla kĩtiie ene nthĩ ma Junda ngalĩko sya Mshomoroni mena kyeva na kĩmako, ĩtina wa mũtumĩa ũmwe na ũla ũkũwetwa kwĩthĩwa ethĩĩtwe aithũkũma wĩa wa kwĩnza ithima, analikie kũminũkĩlya wĩa wake na akomana na mbanga ĩĩ vala kĩthima kĩĩ kĩnavikie kũmomolekea e nthĩnĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ni kazi ambayo hata watoto wake walikuwa wamesema, "Baba, achana na hii kazi." Lakini anasema, "Mimi sijazoea kuombaomba. Mimi ninaona bado ninaweza nikafanya kazi na nikafanya mipango yangu ile niko nayo." Kwa hivyo sasa, hata ni kweli hiyo kazi aliizoea, lakini kitu kimetushangaza hata sisi ni lile shimo, vile ambavyo tabia yake imeonyesha jana. Shimo linaporomoka, mchanga ni kana kwamba ni lori imekuja kumwaga mchanga, na inatoka huko kwa mvungu wa hiyo mawe. Ene nthĩ aa nĩmaelesye kana ĩtina wa nzikaĩo syoo sya kwĩta maovisaa ma kũkitana na mbanga kũlea kũsyaa matunda, nĩo andũ elĩ maneeyumisye, evo mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ, nĩ kana mavikĩe kumya mwĩĩ wa mũtumĩa ũsu, vala mwanake ũmwe ũnalikie na kũtumbĩwa nĩ ndaka, wa kelĩ ayovosw'a nĩ ene nthĩ aa. Kumevunjika kisima kikafukia fundi ambao ni mtu mzima, na katika harakati za kumwokoa kukaingia vijana wawili, katika harakati za kumwokoa wakakwama vijana wawili, mmoja akapata kuokolewa, mmoja ndio akabakia kule ndani katika zile harakati za kuokoa. Mĩĩ ya andũ aa elĩ kwa oyu yo nthĩnĩ wa kĩthima kĩĩ kĩnenzawa na ndinavikĩĩa kumw'a, nĩkwĩthĩwa vaiĩ syĩndũ ila syaĩlĩte sya kũvukũa mĩĩ ĩĩ, vala ene nthĩ matũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwa kũlea kũvika tene na kwovosya mĩĩ ĩĩ. Hili janga, ikiwa wananchi waliweza kuokoa mmoja, je, serikali kama ingekuja na nguvu yake, wale watu wawili si wangeokolewa? Kwa hivyo tunasema tulikuwa na uzembe wa kazini ya information. Yeah. Na ripoti zapigwa, hawa watu wa majanga nafikiri wamefika, wanaona na wanaenda. Hakuna kitu wanafanya, hawana vifaa. Wanakuja, wanaangalia, wanasema vifaa vitaletwa, haviletwi. Mpaka sasa tumekaa tunaomboleza kuona miili ziko chini na hakuna hatua amechukua. Sisi kama wazazi ni uchungu sana. Kwa hivyo serikali, mahali ulipo, simama utusaidie, hawa watu waondoke, watolewe. O na wĩ vo, Daniel Manyala, na ũla nĩ minista wa ũkui na maũndũ ma myako vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩwenda ene nthĩ kwĩthĩwa me metho na kwĩsianĩa na mbanga kavindanĩ kaa mbua ya El Nino ĩkwĩkwatiw'a kua. As soon as walifika ofisini, tukapata habari kuwa wananchi waliamua kusaidiana ili kuweza kumnusuru ama kuokoa yule aliyezikwa. So, na katika ile hali ya kusaidiana, mmoja tena akaweza kufunikwa tena na sehemu ya ile ukuta. Kama tunaona kuna hatari aina yoyote, tuweze kumove to safer grounds na tuweze kwanza kuhakikisha sisi kama wanadamu tuko safe, then mambo mengine yatafuata. Manake mvua hii tunaambiwa inakuja na inakuja ni mvua kubwa. So let us be careful. In case of danger, let's move to higher grounds and safer ground. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nake mũtavany'a Paul Mackenzie ndanavika nzamanĩ mwanya ya mbunge ya Senate ĩla ĩkũthĩma ĩseso ya ũaani kũya ngalĩkonĩ ya Shakahola kauntinĩ ya Kilifi. Kwĩsĩla ũneeni wa wakili make, nĩmaweta kana Mackenzie ndanavika kumana na thĩna wa ũkui kuma yela yĩla ũvingĩtwe. Mackenzie ekonanw'a na ikw'ũ sya andũ 450 na ila siendee ũthũimwa nĩ silikalĩ vamwe na koti. Ni kusema tu kwamba tulikuwa tumetoa mwelekeo wa kamati hii ya kwamba leo asubuhi saa 4, Bwana Paul Mackenzie na Daktari Johansen wafikishwe mbele ya kamati, watoe ushahidi wao kuhusu mauaji yaliyotokea Shakahola, ambao watu zaidi ya 400 walifariki, Wakenya wenzetu, na hawa watu hawakufikishwa mbele yetu. Tumepata barua kutoka kwa mkuu wa magereza na pia tumepata barua kutoka kwa wakili wa Mackenzie wakielezea shida ya usafirishaji kwa upande wa mkuu wa magereza, wakielezea pia nafasi ama notice ambayo imetoka kuwa ni chache. Wangependa muda mrefu zaidi, lakini muda huo hatuna. Kwa hivyo hii kamati haitoweza kuchukua ushahidi ambao tulitamani tuupate kutoka kwa Bwana Mackenzie. But our report will not in any way failed to address the issues because there were issues. We just wanted him to clarify. You know, issues, for example, did you own the property under which the investigations were being carried? Were you preaching starvation to see Jesus? There are very many questions that were relevant for him to clarify. Were your ideologies surely good for public safety in this country? You know, there were things that he had an opportunity to explain. So our report will clearly say that we gave the opportunity, and Kenyans gave him the opportunity for him to explain himself, and we made available our resources, our time, the facilities of this Senate, and he didn't come. So he cannot claim that he was condemned unheard. So our report will be complete because we have done what we needed to. Mbee wa amũika 8762 kauntinĩ ya Kitui nĩmatethekaa na mbeũ kuma kwĩ shirika ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kwa ĩsyĩtwa Africa Harvest ta nzĩa ĩmwe ya kũmamanthĩa amũika mawĩa kwĩsĩla kwĩkonĩa na ũĩmi. Aineena wodinĩ ya Kĩvou ĩtina wa kũaa mbeũ ya mwee ndengũ katĩ wa mbeũ ingĩ, ovisa mũũngamĩi wa ĩseso yĩ kauntinĩ ya Kitui, Frederick Mutie, nĩwamenda kana waweta kana ikundi sya amũika ta itethekete na mbeũ tani 10.7, vala wakũlya ikundi sya amũika maendee na kwĩyĩandĩkĩthya no kenda kũtetheka. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Welina Mũsangi. Oneena na kameme ka ovisa ũũ nĩwaweta mbee wa amũika 8762 kuma ikundinĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui ta mavikĩte kũtetheka na mbeũ ila syendaa mbua nini mũthemba wa ndengũ, mwee, mũvya, wĩmbĩ, nzoko, nzũũ, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya amũika nĩmeyũkĩlya kĩmĩkalĩle kwĩsĩla ũĩminĩ. Ĩshirika ya Africa Harvest yĩ vaa kwa myaka 5. Twendee na kũkĩlya youth, kũ empower youth. Nũndũ youth nĩmatiiwe nza mũno. Twĩmanenge mbeũ, twĩna mbeũ mĩthemba ĩtano. Twĩna mwee, mũvya, wĩmbĩ, ndengũ, nzũũ, na nthooko. Kwoou twĩna community mobilizers ala twosie twa train, nĩmo maendee na kũ identify youth na tũima register. Nĩ kana wĩthĩe twamanya nĩ ayouth meana ata ala twa empower. Nĩwaweta ta ĩseso ĩendeesyo yĩ mwamba na mũvĩa wa ũĩmi vaa kauntinĩ ya Kitui, na vala kĩeleelo kĩnene nĩ kũnenga amũika wĩa. Oweta kana nĩmathooeaa aĩmi aa maũsyao moo kwa thooa mũseo. Nĩtũtũnga mũvea mũno kwa ngavana witũ wa Kitui nũndũ wa twĩtĩkĩlya wĩthĩe twĩthũkũma na aĩmi ala me kũũ. Nĩtũnanenganie mbeũ, na mbeũ twĩnengane mana. Mbeũ ĩla tũnanenganie, tũnanenganie mbeũ ya 10.7 tons in Kitui County. Twĩ Kitui Central, Mwingi Central na part ya Nzambani in Kitui County. Isu nĩsyo ward ila twambĩte ũkava so far. Youth na tũimamanthĩa mawĩa. Twamina manenge mbeũ, twĩna ala makwĩthĩa memasomethya ũndũ mavandaa. Ũketha wavanda mbeũ nini, yauma lĩu mwingĩ. Na nĩ kana tũsio twĩ maũya, twĩna ũi. Ti mavanda maiwe nĩ methoosya va. Twĩna ũi, ala methĩa me mawĩa mbeũ isu, na me mawĩa na thooa mũseo. Broker ndĩ na vaati. Aĩmi aa yĩngĩ nĩmatetheka na mashini ya kũvũa ndengũ kana thresher machine, vamwe na polishing machine ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũĩmi woo. Nĩtwenda masomethya. Tũkamasomethya, tũkwĩthĩa na mũndũ tũkwĩta information hub, ĩla tũkwĩthĩa twĩkĩte kũya Kitui ATC. Nĩ kana ũkethĩa syĩndũ syonthe siendee kũu, nĩmũkwĩthĩa mwĩ wananchi maendee na ũmanya kĩla tũendee na kwĩka, na nzĩa myo tũendee na kũmokĩlya. Ũmũnthĩ twate threshers itatũ, twanengane Mwingi Central, ĩmwe twanengane Kĩvou, ĩngĩ twanengane Nguni, na ĩngĩ yĩ Mũĩ. Nĩ kana wĩthĩe wana youth nĩmambĩa kwĩtũmĩa, makaendaa maivũĩa andũ ala angĩ. Twamina ũnenga kĩkundi kĩmwe, twĩ na sene ya kĩkundi kĩu. Kĩkundi kyaĩle kwĩthĩa kĩithiũka around, kĩvũĩa andũ ala angĩ maĩvĩtwe, mevĩte tũvesa tũnini. Ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũ earn income. Nake minista mũvĩanĩ ũũ wa ũĩmi kauntinĩ, Stephen Mbaya Kĩmwele, ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwaweta serikali ĩĩ ungu wa ũtongoi wake Ngavana Julius Makau Malombe ta meũthũkũma na makundi kĩvathũkany'o mate ma kĩsilikalĩ no kenda kwaĩlya nĩma ũthuthya amũika mekone na ũĩmi vala kĩlungu kĩnene kya amũika mate mawĩanĩ. Youth nĩsyathũkĩie ngĩma, nũndũ syonaa ngĩma nĩ wĩa mũmũ, wĩna kĩko wa andũ makũũ, na ona ngĩma ndĩ mbesa. Lakini nenda ũtavya wana youth, ethĩwa vandũ ve mbesa nĩ vandũ va ũĩmi. Wamina ũnengwe mbeũ, nũndũ tũmũnenge mbeũ. Mwele ũthi mũvande, na mwavanda, ndũlea ũkwata mbesa syaku. Minista ũũ nĩwathuthya asyai mavikie kũkwata mbau amũika maũndũ makonetye ngima, na vala ũkũweta kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya mbeũ ta kĩkanengawe amũika o vamwe na kũmasomethya maũndũ makonetye ũĩmi kĩĩ, ũmathuthye makwatane na kũlika ikundinĩ. Kũlya asyai namo, nũndũ wana youth me mĩũnda, ĩthĩ nĩmwatwĩle wana youth mĩsoro ya kũĩma. Naitũ ta county, etha nĩ mbeũ kũnenganwe, 50% ĩthi katika wana youth na kina mama, 50%. Na twashirikiana na mashirika ta ĩ Harvest Africa, ĩtargetĩte youth groups na mashirika maingĩ, twĩtetheesya wana youth ĩmalika ũĩminĩ, twĩkatie asyai maitũ na asũsũ ũĩmi. Ũtwa kivikivi, bodaboda, wĩthe wĩsĩ ũĩmi wĩna mbesa zaidi. Ni sawa sawa? Yes. Ũtwa bodaboda, wĩthe wĩsĩ kwĩna kĩo ngima nĩ ĩkatethya, ĩkatũtethya. Kwoou, nũndũ wathi kwĩma, nũthi ũkethaa na ndengũ ũsu ũthwa kivikivi. Ni sawa sawa? Aa nĩ amwe ma ene nzĩ ala mavikie kũtetheka kumana na ĩseso yĩĩ. Na mũno nĩtwakwata masini ya ũvũa na twakwata mbeũ. Wa ũĩmi kũtũetee mbeũ. Twatana mũno na matukũ vau ĩtina nũtũnatetete mbeũ ĩngĩ. Kwoou ithyĩ ta wanarika ma Mathitha nĩtũlika mbandanĩ na twĩmĩvanda mũno. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sokonĩ wa Thitha, wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Twelekele kauntinĩ ya Makueni, vala kũvikĩa oyu makundi kuma kũasa nĩmatũĩte kĩsionĩ kya Mayũnĩ ta vo kĩsese kya kũkũnĩa mbio ũtũmĩi wa malĩu ala matũmĩawa nĩ Mũkamba wa tene ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa kĩthĩo kya Mũkamba na malĩu ala matũmĩawa nĩ Mũkamba. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, shirika ya Palem vamwe na ũtongoi wa kĩsese kĩĩ nĩmavulana na ene nthĩ kũkũnĩa mbi malĩu ala matũmĩawa nĩ Mũkamba wa tene, na vala aĩmi mathuthw'a maendee kũvanda malĩu aa ala maĩ ma tene ta manga, makwasĩ, mũvya, katĩ wa malĩu angĩ. Livoti yake Caleb Kyalo. Nĩ kyumwa kĩla kĩsĩkanĩe ta Green Action Week, kyumwa kĩla andũ mathuthaw'a kũtũmĩa malĩu ala maĩye vate kũtũmĩa ndawa, na mũno mũno malĩu ma kĩkĩthĩo. Nicholas nĩwe mwene kĩsese kĩĩ na kĩla ũtonya kwona ta kya kĩkĩthĩo. Yĩĩ nĩ kya kĩkĩthĩo, ĩndĩ vaa nĩvo ataalamu na asomi mokaa kũthiana ĩũlũ wa malĩu ma Kĩkamba ta mwee, manga, makwasĩ, na kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa mĩkalĩle ya kĩkĩthĩo. Ekali ma ũtũi ũũ wa Mũiũnĩ, ũla wĩ Mbumbunĩ, kũya sub-county ya Mbooni, na ekali angĩ ma Makueni nĩmevikĩte nthĩnĩ wa kambeini ĩno, na ĩla ĩkũkonany'a mũno kũĩsanĩa na kũmanya ĩũlũ wa malĩu aya ala maeetwe vate kũtũmĩa ndawa. Ĩno yaĩ ndoto ya Nicholas, ũla nĩ mwalimũ wa university, na ĩla oyu ũmĩanĩtye na ũkwenda kũmĩsongya mbee. Na yu Nicholas easya kana mathĩna ala mekwĩkũmbĩla mũndũ kwa oyu meumanwa na mĩĩle, na ndawa no kũsyoka ĩtina na kũsisya kĩkĩthĩo kana maũmau maitũ mekaa ata, na kya mbee etũelesya kana nĩ kũvanda malĩu mateũtũmĩa ndawa kana kemiko. Ĩndĩ NRC ĩngaidĩtwe nĩ concept ĩmwe yĩtawa organic farming, kana ĩla tũmĩtaa agroecology, kana ĩla tũmĩtaa permaculture. Na ĩsu ĩminasya you work with nature, not against. Kũsisya ũndũ tene tatũmĩaa syĩndũ lĩu witũ kwĩana. Nĩenda andũ mamanye kana tene tene kũyaĩ chemicals, inookie o mĩtũkĩ. Andũ no mavandaa na no maĩsaa. Na lĩu ũsu ũyethwaa na chemicals. Lakini yu tasya nĩtĩendee tambĩa ũtũmĩa fertilizers, tambĩa ũtũmĩa chemical ino syũaa andũ. Na yambĩa kwananga environment na tambĩa ũ process lĩu ũsu w'onthe. Kwoou weethĩa yu industrially wĩngũra lĩu na chemicals, no over process, na mũia yu wa Yesũ kĩ lead ya to death. Lakini andũ maitũ, they knew that was wrong na matũmĩa organic. Yu ta ithyĩ tũtũmĩaa ndũlũ. Watũmĩa ndũlũ no ũtĩĩsaa kũu kwa control pest na waya lĩu ũsu wĩna any effect to your body. Nicholas ĩngĩ e mũsitalĩnĩ wa mbee nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ, na kĩla ĩngĩ kĩkaa ũkunĩkĩli ĩũlũ wa syĩndũ ila andũ matonya kũvanda isionĩ mbũmũ na ikeka nesa vate kũtũmĩa kemiko. DNRC, it is work with nature, not against. Nature nĩ syĩndũ ila itonya kwĩka nesa kũu, nosyo tũtũmĩaa. Nũndũ yu wasisya kũmĩa syĩndũ ila nũmũ, wavanda syĩndũ isu wĩthĩa ndũtũmĩa a lot of chemicals. Nũndũ they fit into this environment. Lakini wambĩa ũtũmĩa syĩndũ ila sya not ila itamĩa nesa kũu, then you use a lot of cost na a lot of energy, na syĩndũ isu syathela ifail. Kwoou working with nature is the only solution. Na DNRC ya advocate ya that. We want organic food. Kĩsese kĩĩ nĩkĩandĩkĩte andũ mawĩa, na nĩ kĩmwe kĩendee na kũkitana na ũalyũku wa nzeve, nũndũ vaa navo mĩtĩ ĩla yĩmeetye na ĩngĩ ya kũvanda nĩyo mingĩ. Na nũndũ vaa mũthenya wĩ wa kũya malĩu ala maĩ ma tene, o naw'o wathi waĩ wa ũla waĩ wa tene. Ũthuthyo nĩ kana andũ masisye mĩĩle yoo kũtũmĩa malĩu ma mũkamba ala maĩmawa vate kũtũmĩa ndawa. The future is in the past nĩ say nĩkoinĩte nũndũ as we advance, the more problems we have. Itasisya climate change, itasisya diet, itasisya music, itasisya relationship, both environment na andũ ma social na economy. Then, vala tiendete is not the right path. Na yu the only solution ĩtĩ nayo nĩ kũsisya where else can we find the solution. Then you look at the back, because they had all those solutions. Na ĩndĩ nĩ kana ũnĩ witũ, wovosyo waw'o wĩ nthĩnĩ wa kĩla twatiie vau ĩtina. Kwa Kĩsũngũ ndĩalũlya na kwasya kana the future lies in the past. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Mbumbunĩ, Makueni. Ĩndĩ ũsu wĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo mũvea mwana kwa ala mwatambanie nakwa, na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ itũ ya studio tũikwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Masikita Kaula, ũnengile maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon.